Эрех вырӑнне спирт шӗвекӗ сутнӑ арҫынна судпа айӑплӗҫ. Кун пирки Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтерет. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче Чӑваш Республикинче алӑран илнӗ эрехпе наркӑмӑшланса пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗхсем те шута илнӗччӗ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх 2011 ҫултан пуҫласа 2015 ҫул таранччен Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан 48 ҫулти арҫын сиенлӗ спирт шӗвекӗсене лайӑх эрех, коньяк, виски тесе ҫынсене улталаса сутнӑ. Ҫак спирт шӗвекӗсене вӑл Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче кӑна мар, Чӑваш Республикинчи ытти ҫӗрте те сутса укҫа тунӑ. Следователӗн ходатайствипе 48 ҫулхи арҫыннӑн гаражӗ ҫине, машини ҫине, ҫӗр участокӗ ҫине арест хунӑ. Ҫак уголовлӑ ӗҫ материалӗсем 10 том таранччен пуҫтарӑннӑ. Следовательсем уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ чухне питӗ нумай шырав тунӑ. Ҫак спирт шӗвекӗсемпе 18 экспертиза ирттернӗ. Следстви ӗҫӗсем Чӑваш Республикинче кӑна мар, Мускав хулинче те иртнӗ. Йӗрке хуралҫисем 4600 кӗленче эрех, 5 литрлӑ 73 канистр спирт туртса илнӗ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗнчи шӗвек сывлӑхшӑн сиенлӗ. Арҫын вӗсене сутса 3 миллион тенкӗ таран тупӑш илме пултарнӑ. Вӑл эрех-сӑра компанийӗсен тавар паллипе усӑ курнӑран 2 миллион ытлалӑх сиен кӳнӗ. Арҫынна ултӑ ҫул таран ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ.